Сахабыт сиригэр 16, 17, 18, 19 үйэҕэ тутуллубут эбийиэктэр хараллан тураллара эмиэ олус кэрэхсэбиллээх. Оттон бу эбийиэктэри барытын күн бүгүҥҥэ диэри тутан-харайан, чөлүгэр түһэрэн, кэлэр көлүөнэҕэ тиэрдэр эмиэ биир сорук турар. Бу Россия улахан барыла буолар. Манна полномочнай быһыытынан Саха сирин историятын, култууратын эбийиэктэрин чөлүгэр хаалларар управление үлэлиир. Бу халайааччыта Николай Афанасьевич Макаров кытта бүгүн кэпсэтэбит. Николай Афанасьевич, үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Олег Юрьевич. Докумуоннары кытта үлэлиир амыһах. Утубуһат сырдаттан кэлэн докумуоннары кытта үлэлиибин. Онтон дьөһүрүн үлэбитигэр киирэбит. Туох докумуоннарый? Билиһиннэрдэхпинэ, билиҥҥи архыыпка улахан үлэни ыыта сылдьыбыт Национальнай архыыпка культура министерствотын архыыбыгар бу ааспыт үйэттэн өйдөбүнньүктэрэ харыстыырга туох үлэ барбытай диэҥҥэ. Онно элбэх архыып докумуона көтөҕүлүннэ. Онно биһи иннибит үлэлээбит дьоннор тугу этиспиттэрин, тугу былааннаабыттарын, туох докумуоннары хомуйбуттарын көрөбүт. Холобур, манна 1993 сыллаахха каталог оҥоһуллан испитин туһунан туоһулуур докумуоннар бааллар улахан. Ол каталога буолла биһи үллэрэ таһаарбыппыт. Онон уһун үлэ барбытын уонна туох былааннаахтарын үөрэттибит. Манна биир интэриэһинэй диэн Оччолорго манна кэлэ сылдьыбыт учуонайдар Саха сирин өйдөбүнньүктэрин туһунан анализтаан барбыттарын түмүктэрэ бааллар. Туох итэҕэстээхпитин, туох ситиһиилээхпитин, хайа өттүгэр үлэни күүһүрдүөхтээхпит манна хоруйбуттар онно сылдьар. Оччолорго туох өйдөбүнньүк баар эбитий? Онто оччолорго буоллаҕына этэ били государственнай политикаҕа сөп түбэһиннэрэн гражданскай сэрии өйдөбүнньүктэрин, Аҕа дойду иһэритэ өйдөбүнньүктэрин, революция кылааты уурбут дьоннор өйдөбүнньүктэрин харыстыырга үлэ барар эбит. Онно холобура манна Резун диэн улахан учуонай кэлэн баран бэйэтэ санаата тэппитэ баар буоланна аҕа дойду сэриитин өйдөбүнньүктэригэр хайдах көрүҥнээх өйдөбүнньүктэри үлэҕэ ылыахха наадатын хайдахтара тохтото түһэргэ игин диэн уонна туох ситиһиилэрдээхпитин ыйбыт. Ол иһигэр буоллар кини ахтыбыт 1980 сыллаахха оҥоһуллубут каталогы 1983 сыллаахха таһаарбыт Аполловников кинигэтин ону хайҕаан суруйбут уонна биир эппит Сибирь регионнарыгар холоотоххо, тэҥнээтэххэ Саха сирин өйдөбүнньүктэрэ харыстааһына улахан сайдыылаах эбит диэн түмүк оҥорор. Оччолорго бу докумуоннары көтөхпүттэр архивка. Билигин маны барытын хаттаан көтөҕөн эрэбит. Сөп. Онон сүрдээх туһалаах үлэ тахсыах курдук. Аты уонна чох күүстээх үлэ эбит, улахан үлэ. Уонтан тахса сыл каталог оҥоһуллуута барбыта диэн баар. Мин билигин ыйытыы тиийэн кэлэр ол ол үлэ түмүгүн көрүөхпүн сөп дуо диэн хаттааҥҥа тоқой манна буоллаҕына туох үлэ оҥорбуттарын отчуот барар буоллаҕа дии оннук үлэ оҥоһуллубута маннык үлэ оҥоһуллубута диэн ону мин түмүгүн көрүөхпүн баҕарабын өйдөбүнньүктэр киирэллэр ытык сирдэр монументальнай өйдөбүнньүктэр архитектура памятниктара археолога өйдөбүнньүктэрэ республика үрдүнэн бүтүннүүтэ 1928 араас өйдөбүнньүк ону буоллаҕына эттэххэ элбэх өйдөбүнньүк ытык сирдэр, археология өйдөбүнньүктэрэ харыстабылга ылыллыбакка тураллар. Ону биһиги кэҥэтэн биэрэбит уонна дьэ били туох үлэтин ыытабыт, харыстааһын үлэтин ыытабыт. Быһата эттэххэ, биһиги салайар управлениебыт көҥүлүнэн туох баар сир үлэтэ, тутуу үлэтэ, суол тутуутун үлэтэ барытын оҥоһуллуохтаах. Дьокуускай куорат ыллахха проспект Ленина доҕордоһуу болуоссатыгар үлэ улахан үлэ барбыта. Билигин ити Чернышевского аҕыс дробь үс туохха космос гостиница турар сиригэр үрдэ улахан үлэ барбыта. Билигин ГЭС-3 улаатаары гыммытыгар Мирнэ куоракка үрдэ улахан үлэ барбыта, отуттан тахха тыһыынча артефакт булуллубута. Ол биһи баайбыт буолар. Биһиги өбүгэлэрбит олорбут дьиэлэрэ, өтөхтөрө алыс айгыраабытыгар, алдьаммытыгар көрө үөрэнэн хаалбыппыт. Ол эрэн буоллаан билигин үлэти чөлүгэр түһэрии үлэтэ бардаҕына үрдэ улахан ситиһиилэр харахха быраҕылла улааталлар. Ол аҕалааһынынан бу 2019 сыллаахха Айсен Сергеевич Николаев бэйэтин үбүнэн тапчаанка миэриҥсэтин үлэлэппитэ. Уолуну көрдөрөр. Онтон ыла барыта бииһин тыттан тахса өйдөбүнньүк, араас таһымнаах өйдөбүнньүк дьон биирдиилээн дьон коллективтар үлэлэринэн күн бүгүҥҥэ алҕанан бара турар. Билиҥҥитэ алтыанчанан чугаһатта. Быйыл эмиэ хастаҕына өйдөбүнньүк чуолаан Аҕа дойду сэриитигэр анаммыт өйдөбүнньүктэр коллективтары тардыахтара бюджеттан кыттыһыннарбакка бэтэрэ. Ити Россияҕа буоллаҕына олох ханна даҕаны суох көстүү диэн элбэх сэргээһин ылбыта, хас да регион хаҕалаабыта. Бу кэлэр холоро Тува Республиката бу проега өйдөбүнньүктэри харыстыыр проега бүтүннүүтүн бэйэбит киллэрэбит диэн. Оччо тэрилтэ бэйэтэ кыттыһан бэйэтин үбүгэр оҥорор. Оннук. Оннук. Оччо бу эбийиэк барыта оннукта? Бу миэлиҥсэ тапчаанка бастакы объекпыт быһыытынан манна турар. Онтон бу ситиһиилэрбит холобура бу бастакы улахан реставрация Өлүөхүмэҕэ 19 үйэлээх дьиэ маннык көрүҥнээх этэ. Көрүҥ эрэ бу маны. Бу маннык урусхалланан турар дьиэ. Олох быраҕыллан, ыһыллан-тоҕуллан, дьон мустан хирэ буолан буолбутун бу билигин чөлүгэр түһэрэн музей буолан турар. Бу холора наглядно көрдөрөр хайдах тугу ситиһиэхпин сөбүй диэн. Уонна үөрэрим диэн барыта бэйэбит Саха сирин уолаттара, маастардара үлэлээбиттэрэ. Туох баар чөлүгэр түһэри барыта үрдэ улахан наука буолар. Хас биирдии чыппааныгар тиийэ хайдах буолуохта барыта үөрэтиллэр. Онон бу биһи бастакы уопуппут. Кэлин дөссө онтугабытын сайыннаран иһэбит тохтолоох. Араас ньыманы барытын туһанабыт. Ол общественнай организациялар биирдиилээн предпринимателлэр таһынан федеральнай үбүнэн. Холобура бу федеральнай үбүнэн оҥоһуллубуттара. Ты онно марафоннаан игин НВК көмөтүнэн хас да марафон ыытаммыт Манчаары ампаарын, Уус Алдаҥҥа дьиэни, Саабый Егоров кулуба дьиэтин, билигин Суоруна Моллоон дьиэтин чөлүгэр түһэрэ сылдьыбыт. Онон ол марафоммут биир улахан кылаата НВК компания киллэрбитэ диэн билинэбит. Уонна махтанабыт. Күспүнэ тэлбит курдук буоллум диэн. Дьэ, билигин биһиги Дьокуускай куорат биир саамай баай историялаах уонна кэрэ көстүүлээх диэтэххэ улахан алҕас буолбат. Дьиэҕэ кэлэн турабыт, бу казначейство дьиэтэ диэн. Биһи маны аттынан ааһабыт. Мин бастакыбын киирэбин Николай Афанасьевич. Манна бу туох программаннан хайдах оҥоһуллан турар? Бу диэн билиннэхпинэ, урукку дьиэлэри өрө тардар реставрациялар наһаа үчүгэй үлэ. Хайдах этэ, хайдах буолан турарын көрдөрөр бу историк үөрэхтээх киһиэхэ, кыраайы сөбүлүүр үөрэтэр киһиэхэ олох туох курдук дьылҕа хаан этиитин курдук хороҕор буолар. Онон бұл 1911 сыллааҕы тутуу Лишевич архитектор туппут Дом казначейства диэн ааттааһыны биһи автономиябыт сүүс сылыгар анаан федеральнай хаччыны көрдөрөн реставрациялаан үлэлэри аһыл үлэҕэ киллэрбиппит. Онон биһи биир киэн туттуубут буолар. Ону эһиэхэ билигин көрдөрүөхпүт. Это академическое, собственно, здание, оно внутри именно украшено теми убранствами, то есть это, собственно, классицизм, который нас связывает именно с той эпохой Возрождения, того Ренессанса. Вот одна из уникальных работ, это вот работа неизвестного фламандского художника «Тройной портрет английского короля Карла I». То есть, если вот мы постоянно говорим, да, образы, когда появляются об этом музее, мы всегда вспоминаем, кто вот был в этом музее, кто читал, кто интересуется. Вот это вот работа неизвестного художника. И после того, как была подарена прекрасная коллекция Михаила Федоровича Габышева, это доктор наук, он собирал, он сам, собственно, уроженец нашей республики. Он долгое время работал в Олекминске. И он в знак благодарности своей республике, он подарил вот эту замечательную коллекцию. И вот с тех пор, а здесь у нас выставка западноевропейского искусства имени Габышева, которая входит в состав, ну, на тот момент Национального художественного музея. И был самый такой очень плохой момент этого здания, это как раз вот 2000-е годы. Потому что в 90-х годах она перестала эксплуатироваться, потому что она попала, это было состояние у нее аварийное, и поэтому хранить здесь удивительные, да, картины, дорогостоящие картины, было уже неправильно, потому что у каждого музея есть правила хранения уникальных артефактов. И вот только после этого было вот решение уже правительства Республики Саха-Якутия, а это здание было отреставрировано Рудольфом Шельцем. Очень интересный факт, да? Во время постройки вот этого здания, с 1909 года, работа была закончена в 2011 году, но самое интересное, что здесь как раз использовался кирпич именно местного производства. Вот это вот очень интересно. Оччолорго Владимир Иванович холбуйааччы министринэн улуус үлэтин көрүйүрдүр этим, олоҥхону, фольклору, музейдары. Бу оччотооҕу оччоттон баччаҕа культура министерствотын киирэр художественный музей эйгэтэ буолар. Онон Владимир Иванович саҕан үлэлээбит музей кэлин реставрацияланан хайдах буолбутун көрө таарыйа диэн бу кэпсэтиини ыытабыт. Онон биһиэхэ урут үлэлээн кэлбит дьоҥҥо наһаа чугас эйгэ. Оччолорго культура маннык объектара той үрдээх эргэлэр, Аха, били ханга кэлбит киһиэхэ отон дьэ араас бэйэбит тэлтэлбит турастуулара үрдэ улахан буолла дии. Ол иһин бу биир бастакыларынан бу кэлэн бисиигэ бу манна кэлэ сылдьан турардаахпын. Так ол онно то дьиэ үрдээх, ну историческай дьиэ. Онон үрдээх эргэ. Уонна бу бэйэтэ маннык экспонаттарынан үрдээх дириҥ. Так историяны көрдөрөр. Ону тобу хайан дааны маннык рестораннан оҥоһуллуохтаах диэн буолла дии. Так ону конечно оччолорго үп-харчы үрдээҕин кырыымчык кэмнэрэ. Но ол да буоллар биһиги дьэ били приоритеттары тураттаан баран оҥорууну былаанынан хаалаан киирэн бааппыт. Элбэх объект оҥорбуппут. Онтон бу хаҥа кэлэн көрөбүн, холобур реставрацияланан үрдээх үчүгэйдик бэйэтин тугар чөлүгэр түспүт. Оччолорго били аварийнай туруктаах үрдээх ыарахан балаһынньалаах этэ. Онтон билигин киһи көрөн астынар. Дии саныыбын олох астык. Хүддүбатаам ыратта. Николай Афанасьевич тинче түөт аңар хыл үлэтибит Николай Афанасьевич түөт аңар хыл үлэ туруну министерство мин түөттэн тахса хыл үлэтим. Аха үлэм барамын үөрэх министерствота барбытым. Онон почти чуть-чуть эрдэ кэлбитэ Николай Афанасьевич. Өссө Николай Афанасьевич Мин министринэн кэлиэминнинэ Сунтаарга командировка баран Николай Афанасьевич ровно үлэлээн кэлбитэ. Онаа маста Сунтаарга билсэн турардаахпыт. Эн дойдугар. Аа, мин дойдубар. Онтон аҕыйах кэм буолан баран аҕыйах хонук буолан баран бэйэм манна ананан соһуччу ананан кэлиибэр Николай Афанасьевич хайда эрэ Сунтаарга тиийэн билсэн кэлбит киһи быһыытынан то бииргэ үлэлээн киирэн бардахпыт. Онно Николай Афанасьевич биир үрдэ үчүгэй хаачыстыбалаах. Туох диэн били Сүрдээх оперативнай түргэн тархан уонна бэйэтэ идеялаах бу боппуруоһу маннык гыныахха диэн онтугатын сүрдээх үчүгэйдик туруоран олоххо киллэрэр киһи быһыытынан мин билэбин. Аны хайдах билэргэ сүрдээх чэпчэки. Уонна киһи эрэнэр, потому что сорох киһини били маннык соһой диэн үлэтиэххин наада буолар. Дьоннор бааллар этте. На били ырыа айы хордох биэрэн манныкын оннукун диигин. Николай Афанасьевич тугун ылла, хайысхатын ылла бүттэ оны самостоятельно бэйэтэ оҥорор оннук хайда эрэ урутуркаттан качестволаах. Бу буоллаҕына Единая Россия историческая память диэн программалаах. Ону дьэ улахан кэпсэтии ыытаммыт, көрдөһүүлэтин ыытаммыт бу 36 мөлүйүөнү көрдөрбүппүт федеральнай хаччыттан. Онон онуоха быраҕыллан кээһэнэн турбут дьиэни бэйэҕит билэргит буолуо, элбэх киһи билэр дьиэтэ. Оҥхой буолан хаалбытын элбэх баҕайы отсыпка оҥороммут 2 метр курдук үрдэтэммит бу таһаардыбыт. Маннык үлэҕэ элбэх киһи кыттыһар, чуолаан Хаҥалас улууһун дьаһалтата, музей салалтата, Покровскай салалтата, коллегаларын бүтүннүү кыттыһан ситиһиибит диэн. Уонна чахчы киэн туттабыт, үөрэбит, барыта табыллыбытыгар. Бу сыл бэс ыйын 11 күнүгэр арыйыахтаахпыт, онно дөссө туох баар ыалдьыттар барытын ыҥыртыахпыт. Оригинал материаллар бүтүннүүтэ туһаныллыбыттара. Ону бу реставратор уолаттар, дизайн студияларын уолаттара бэйэтин тугун бүрүйбэккэ эрэ хаалларбыттара. Бу специально көрдөрөөрү өһүөтүн. Ону бу карбазные доски диэки тэһэҕэс буолбут доскалар көстөллөр. Бу буоллаҕына революция иннигэр хаха иһэригэр табаары өрүһүнэн полот курдук оронно аҕалаллар этэ. Өрүс устун туохтан мотор игин буох буллаҕа дии. Төттөрү дьибэттэр даҕаны. Аҕалаллар, табаарын атыылыыллар, онтон доската хаалан хаалар. Ол доската хаалбытын биһи дьоммут ыланнар, туһананнар, ол буор, муоста маһа уонна өһүө маһа буоланнар оҥоронно хаалларбыттар бу көстөр көрөҕүт. Онон бу Оччо бу дьиэн туталлары оннук туппуттар эбит. Да, ол ааспыт үйэ хааланыытыгар онтон ааспыт үйэлэргэ итини туһаммыттара билигин бу көрдөрөөрүбүт хаалларбыппыт. Бу аата Иркутскай областка оҥоһуллубут хараабыллар сорохторо диэн бэлиэтиэхпин сөп. Бу программаны хитри үлэтээрибит кэпсэтиигэ сылдьабыт. Бэс ыйын 11 күнүгэр арыйдахпытына Москваттан халайааччылар кэллэхтэринэ дөссө эбии үп ылан дөссө эбии объектары тутуохха диэн оннук кэпсэтии бара турар. Онон мин санаабар бу табыгастаахтык үлэлээтэхпинэ бу объект өссө саҕалааһын эрэ буолуоҕа. Элбэх объегы оҥорор былааннаахпыт. Барыта табылыннаҕына. Оттон бу маны кини туох курдук музей курдук киирэн көрөн эрэ тахсар дьиэ буолар буолла дии. Билигин музей курдук көрөн тахсар дьиэ уонна Саха сирин реставрационнай оскуолата күүһүрбүтүн уонна хайдах баҕарар объектары билигин өрө тардар кыахтаахпытын дакаастыыбыт манан. Онон кэлэн көрдөхтөрүнэ бу билигин үп үп биэрдэххитинэ дөссө үчүгэйдик оҥоруохпут, дөссө элбэх оҥоруохпут диэммит. Көрдөрөбүт, ону холобур оҥостобут. Онон Дьокуускайтан да чугас, суола да үчүгэй уонна дьон-сэргэ сэргиир даҕаны. Үөрэниэххэ, үүнүөххэ, үчүгэй дойду Өлүөнэ эбэккэм диэн ырыаҕа ылланарын курдук, кырдьык бу Өлүөнэ эбэ үрдүгэр турар Покровскай куоратын биһикки муйаабыт сириҥ эбит Оннук. Манна төрөөбүт сирим Покровскай. Оччолорго дьонум ийэлээх аҕам кыһыл үрүйэ олороннор ийэм муус устар хаҥатыгар мууһу тыһаппытынан манна төрүү кэлэр буоллаҕа. Покровскай төрөөн баран дөссө төннөн барар. Ону билигин да кэпсиир олох муус таһыргаан олорор этэ чалбах үрдүнэн тоҥмут чалбах үрдүнэн барар этибит диэн. Наһаа да кутталлаах этэ диэн. Онон Покровскай оттон ол кэнниттэн түөрт саастаахпар дьонум Үөһээ Бүлүүгэ Боотулуга көспүттэрэ оскуоланы иҥэн онно бүтэрбитим. Ол эрэн оскуоланы бүтэрэн баран манна кэлэн онтон үөрэхтэнэн баран кэлэн 9 сыл улуус дьаһалтатыгар манна үлэлээбитим. Онно көтүөттээбитим диэ. Оттон икки уолум манна төрөөбүтэ. Кэргэним Уулааха, онон бүтүннүү төгүрүччү Хаҥалас хаан тардыылаахпын диэн. Онон 9 сыл үлэлиирбин билигин даҕаны олохпор үрдэ улахан күлүүс кэмнэр этэ. Боростуой специалистар 2013 сыллаахха уурайан баран бар баһылык холбуйааччыттан уурайан барбытым. Онон туох бар үлэм опыта бүтүннүүтэ мана тахсыбыта. Киһи кэлин тугу ситиспиккиний, тугу үлэлээбиккиний диэн ханыырга ити кэмнэр тоҕоос кэмнэр буолаллар диэн бэлиэтиибит. Көргө курдук бу кэлин ханна тиийдиҥ даҕаны айылҕаны игин төрөөбүт дойдуҥ кытары тэҥниигин. Бу Покровскай айылҕатын тэҥниигин, анараа билигин өрүс уҥуор туруор хотону кытары тэҥниигин. Онон ити туох хаалар эбит, геҥҥэ хаалан хаалар эбит. 19 үйэ бүтүүтэ, 25 үйэ саҕаланыыта бу олохтоохтор үптэринэн оҥоһуллубут. Бырахсыллыбыт. Түөрт тыһыынчаттан тахса киһи бу эргин олорбут эбит тоҥустар Буотаба тоҥустарыгар тиийэ. Аата буолла Хачыкаа Хачыкаат Николаевскай дьиэтэ диэн. Хачыкаат диэн ааты бу Хачыкаат буолбатах был иккис дьөппөн буолуо. Ону Хачыкаат диэн аат иҥэриллибитэ диэн маны арыйалларыгар Хачыкаакка турбут чочуобуна атрибуттарын аҕалан туһаммыттар. Ол туһаныллыбытын бэлиэтигэр Хачыкаат диэн аат иҥэриллибит. Бу маһа эмиэ барыта бэйэтин Бу барыта бэйэтин кэлин. Биллэн турар, олох айгыраабыта уларыйар акылаатын маһайын олох хайаатаҕа Ону технологията дөссө маннык технология. Ардыгар эргэ дьиэни көтүрбэккэ эрэ реставрацияланар. Олор көтөхтөрөн баран акылаатын уларытаан турарбытынан. Ол эрэн буолла биһи барытын оһолуннун диэн бүүс бүтүннүү бүтэһик тоһоҕотугар тиийэ көтүрэн бара хаттааҥыттан угаран Бу дьиэни да? Бу дьиэни. Тох баарын бүтүннүүтүн. Ол иһин буоллаҕына инникитин даҕаны олох күүс чиҥник туруоҕа, хамныы уһуоҕа уонна адьыны кээһини уһуоҕа диэн ханыыбыт. Күстээх үлэ барбыт эбит оччоҕо. Оннук баттан Олох бүтүн үлэ барбыта. Иккисигэ аан бастаан көтүрэллэригэр олох көтүрбүттэригэр манна нэһилиэк киһигэр айдаан бара буолбута. Киһи хонтуруоллуур да хонтуруоллаабакка тутуллар да тутуллубат да диэн били туох буола хаалла дии бу улахан бас здание барыта маннык туохтаан хаалбыта буолуоҕа диэн олох туохтаан дьэ онтон дьэ турбутугар дьоннорбут дьэ үөрэн көтөн. Норуот күүһэ көмүөл күүһэ диэн сөпкө этэллэр. Холобура бу куолака билин такын көрөр куолакалбытын Тарасенко Андрей Владимирович правительство председателэ бэйэтин хаччытын биэрэн Москваттан тиийэн аҕалбыппыт биэс куолакалы. Онтон бу атрибуттарын бүтүннүүтүн Хаҥалас землячествота мунньан 170 тыһыынча курдугу аҕыйах хонук иһэр мунньаммыт атыылаһан эмиэ аҕалан бэлэх туттарбыппыт. Туох баар бу кириэстэри көрөргүт диэн бу онон элбэх киһи кыттыспыт өрө тутуллубут дьиэтэ буолар. Иконостааһын эмиэ бэйэбит саха, саха уолаттара оҥороннор киллэрбиппит. Хаҥалас дьаһалтата өйөөн, үбүн көрөн онно эмиэ киһи саха киһилиитэ сыстыбыта биллэр. Наһаа барда көстөр Дөсө көстүү. Эн тугун булла дии? Оттон бу дьэ эбэни улахан эбэни туорааммыт Самартай хочотугар кэллибит. Манна билиҥҥитэ биэс нэһилиэк турар. Илин Хаҥалас диэххэ. Тус уруккута туспа улуус буолар. Билигин Дьөппөн нэһилиэгэ Самарта хочотун килбэйэр киинэ бу өбүгэлэрим урутукка толорбут сирдэрэ буолар. Илин Хаҥалас урукку олоро сылдьыбыт улахан дьон олорбут сирдэрэ буолар диэн билигин даҕаны өй санаа оннук баар. Ол ортотугар турар таҥара дьиэтин өрө тардыы улахан сүрдээх улахан санааны өргөтөхпүтэ бу бу эргин. Билигин даҕаны буонта көрдөххө Хаҥалас улахан нэһилиэктэр бүтүннүүтэ көстөллөр Мохсоҕоллоох, Бэстээх, Покровскай, Эркээни хочото Эми бүтүннүүтэ кэлэн көстөн. Холобура, чөлүгэр түһэриллибит дьиэ ага кэлэн туран, бу үрдүкү иһиргэр тураҥҥын холобура эн үлэҕиттэн ордук туохтан дуоһуйаҕыный, үлэҕин тугун сөбүлүүгүнүй? Дьоллоох киһи үлэлиир үлэтэ. Мин сэттис кылаастан хагалаан историк буолуохпун, историяны үөрэтиэхпин баҕарар этим. Онон буллаҕына онтукабын ситиһэн үөрэхтэнэн уонна өссө ол үлэбинэн кэлэн өйдөбүнньүктэр өрө тарда сылдьар биллэн турар үрдүк улахан дьол буоллаҕа дии. Холобур урукку туох баар этэ Учебниктарга манчааран паарын көрөр этим. Оччолортон баар этэ. Ону хайдах туох баҕайыный, хайдах турбута буолуой диэн кэлэн бу аҕай халлааҕата чөлүгэр түһэрэн реставрациялаан таһаарбыппытыгар ону таһынан дүссө тупсаран таһаарбыппытыгар миэхэ онтукабын саныыр этим. Эбэтэр буоллаҕына биэс саастаахпар сылдьан аҕам Ярославскай музейыгар аҕалан көрдөрөр этэ. Биир саастаахпар. Онно көрөр этим Тыгын башнята диэни көрөр этим. Билигин хаама хомойорум диэн аҕыйах кэми тулуйбакка умайан хаалбыта. Билигин холо турбута эбитэ олор мээнэ олох 100% чөлүгэр түһэттэриэхтээх этибит. Биир хомолтом оннук. Успейдаабатым диэн. Арыый да сүүрбэччэ сыл успейдаабатым диэн. Онон ити оҕо саас көрүүлэрэ билигин олоххо киирэн, бу дьөппөн таҥаратын дьиэтин кыһыл үрүйэҕэ кыра сылдьан кэлэ-бара куруук көрөр этибит, бу суона кэлэрэ. Уонна киэн туттар этибит Самарта хочотун дьоно. Онон бу эмиэ мин кэммэр өрө тардыллыбыта эмиэ бэлиэ буолар. Элбэх киһи үлэлээбитэ, сүрэхтэрин быардарын, үптэрин укпуттара. Онон дөссүбүйдэ хатыллыыбыт дьоллоох киһи үлэлиир үлэтэ. Уонна үйэлэргэ хаалар эрэ. Ити көрбүт иконостаспыт, ити атылаһаллар бүтүннүүтэ хас ол дьоннор ааттара оһоллоро барыта сотуллубут олору хас да сылаастан бу кэмнэргэ өрө тардыллыбыттара, оннук дьоннор үлэлээбиттэрэ диэн мин дьон санаатыгар хаалар. Хачыкаат кыһыл үрүйэ уутуйан олорбут Мыытарай аҕа ууһа диэҥҥэ киирэбит. Ол иһин бу аҕам дойдутугар Хачыкаакка кэлэн Бу аҕам бииргэ төрөөбүт балта Роза Николаевна Шадрина киириэхпит билигин. Чэйин иһэ, кэпсээнин истэ. Кэлиҥ ыалдьытта, кэлин барымына. Аспаҕа түбүгүрэ сылдьаҕын да? Это туох буола? Үс ыаннар ынахтаахпыт. Барыта. Төрдүн биир сыл буола. Кэргэмнээн иккиэн бииргэ университеты бүтэрбиппит. Төрдүн биир сыллааҕыта Кыра даҕанаатын хостоон таһаарбытым бэһэ бу манна кыра ыты кытта улааппыккын өйдүүн көрдüm. Махно диэн ыттаахтар ийэлээх. Тон сүйүт бая хаартыскалары бэһэ көрүтэлээбит. Бу ойдаах хаҥаһым ыал буолаары сылдьаннар бу кэлбит туохтара ыам ыйыгар хаҥаспын билиһиннэрэ кэбитиби. Кылырыа айылҕата хообай буллай дьэччөлөргө. Роза Николаевна бу Николай Афанасьевичка эн убайыҥ оҕото диэтин дии Николай Афанасьевич? Бииргэ төрөөбүт убайым улахан Эһэ аймах хантан силистээх муттаах булаҕытый? Аҕабыт Николай Дмитриевич Макаров иитиллибитинэн ийэтэ Аграфена Николаевна Макарова диэн Кини Чурапчыттан төрүттээҕин билэбит уонна биһи аҕабытын тоҕус саастааҕар соҕотох да тулайах хаалбытын гэнэ иитэ ылбыт эбит уонна бу били оҕото иһин суох буолан аҕабытыгар бэйэтин фамилиятын биэрэн биһи Макаровтар дьиэ кэргэн буолан улааппыппыт. Оччоҕуна бэйэҕит фамилия кимий? Биһи аҕабыт төрөөбүт фамилията Антипин. Антипиннар Кыһыл Үрүйэҕэ элбэх Онтон кинилэр бииргэ төрөөбүттэр үһүөлэр. Аны убайдара буоллаҕына Алексей Дмитриевич Антипин, иккис убайа буолла Сергей Дмитриевич Антипин. Кинилэр сэрии кыттыылаахтара улахан убайа баран-баран эргиллибэтэх. Онтон иккис убайа Сергей Дмитриевич Германия тиийэ сэриилэһэн кэлбитэ. Уонна кэнники 70 сыллаахха ыалдьан өлбүтэ. Кини оҕолоро бааллар. Ийэбит Александра Дмитриевна Макарова кини төрөөбүт фамилията Наркисова диэн Тиитэбэттэн төрүттээх. Аны Тиитэбэҕэ аҕам тохсунньуга 1905 сыллаахха баран сүгүннэрэн аҕалбыта диэн ийэм кэпсиирэ. Онуоха ылы киниттэн били икки иити иитэр уолаттардаах эбит. Оннук ол старостин Егор Петрович уонна Устинов Афанасий Васильевы батыһыннаран кэргэн таххан иллэ кэллээ дьыбанна Кыһыл Үрүйэҕэ. Ол кэлэннэр ыал буолаллар уонна биһиги. Биэс оҕо төрүүбүт, ийэлээх аҕабытыгар бэһиэбит. Хаамай улахаммыт бу Николай Афанасьевич аҕата Афанасий Николаевич кини 1952 сыллаах. Уонна ол кэнтэн убайым Петр Николаевич Макаров кини Росолодаҕа ыал буолан олоро сылдьыбыта уонна аҕыйах сыллааҕыта олохтон барбыта. Кэргэнэ Аграфена Егоровна билигин да Росолодаҕа олорор биир уоллаахтар. Онтон ортоку мин соҕотох кыыспын Роза Николаевна Шадрина диэн кэргэним Иван Ильич Шадрин. Биһиги соҕолоохпут. Улахан кыыспыт имиини бүтэрбитэ, математик уонна билигин институт математики информатики преподавателинэн үлэлиир. Быйыл буолла кандидатскайын көмүскээтэ. Кинилэр биир оҕолоохтор, кэргэнэ Михаил Федосеевич Григорьевтар диэннэр. Кэргэнэ быйыл эмиэ докторскайын көмүскээтэ. Николай Афанасьевичтан оҕол даҕыттан көрө улааттаххыт дии, улаатындаххыт дии. Вот хамай чугас эдьиийим диир эбитэ. Ата мин бииргэ төрөөбүттэрбэр оҕотох кыыспын. Ону буолла били били инни диэн буолааччы дьыбыты кадера эбэтин кэнниттэн эбэтин тэҥэ буолан хаалбыт да буолуохпут күүтүүлээх сиэн икки бырааттаах уонна балтылаах буолла дьэ. Ону биһиттэн кинини хэттон сетте сыллаахха туохха манна олороннор Кыһыл Үрүйэ олороннор туохха Покровскайга төрөөбүт уол мен Хаҥаласпын диэн оннук улааппыта уонна бары таптаан биэбэйдээн. Ити холобура кини халайар үлэҕэ игин тыыппалааҕа хаһан биллибит курдугуй? Коля буоллаҕына туоҕун оскуолатын оччолорго онус 11 онусту оннук бүтэрэн бүтэрэрин баран кэлэригэр эппитэ эдьиий олох туох тылын үөрэппэтим диэбитэ маннык французскай ону булан кэлэн туохха туттарсыбыта. Чи мин үөрэххэ бастаан киирбэт эбиппин диэн техникумҥа үөрэнэ киирбитэ эһэп. Ону убайым батыһан кэлбитэ уолун үөрэх үөрэттэрэбин диэн. Онно кэлбиттэрэ уонна ол маннык туох хакастыыр почтанан Ешка. Ол Ешка диэн английскайы оннук бэйэтэ баҕатынан үөрэппитэ. Ол үөрэтэн-үөрэтэн баран техникуму бүтэрээт даҕаны университекка туттарсар буоллаа дии. Онтон буоллаҕына хайда эрэ бу үөрэххэ тардыһара, үчүгэйгэ тардыһара биллэр эбит этэ. Мин ону инньэ дии санаабытым. Инньэ диэн саныыр этим, бырааппын хайда эрэ били ыал улахана буоллаа дии. Уонна били убайым бэйэтэ да инньэ диир этэ. Чи мин үрдүк үөрэҕи албатаҕым, но били оҕолорум үрдүк үөрэҕи үлэһит буолалларын туохтуур гына бу эрдэ Дьокуускайга көһөн кэллим диэн. Оруобуна ити 95 сылларга били туох эмэ дии хамнас аанньа кэлбэт, үлэ эмиэ оннук курдук. Оннук туохха был кэмнэргэ кинилэр куоракка, Дьокуускай куоракка көһөн кэлбиттэрэ. Ол кэлэн ити үөрэҕин ол кыраттан саҕалаан үрдүк үөрэххэ киирэн бу холобун манна уура сылдьан Башанский стипендиат буолбут туон бу картска оччолорго студенныы иһиллэн Инник буола сылдьыбыт. Бу биһи биэс бииргэ төрөөбүттэр бу турабыт. Убайым була. Өссө биһи бу чэ бу по возрасту диэн түспүппүт. Бу улахан убайым Афанасий Николаевич бу турар. Кыра убайым бу Петр Николаевич Ороссолуодаҕа бу кини 60 сааһыгар бара сылдьан. Оттон мин бу Максим Николаевич Баргербым аҕата. Бу кыра уолбут бар. Бары үстүү сыл разницалаахпыт. Онон бу бүтэһик хаартыска Бу эбээ да? Бу ийэм. Аха, ити ийэм иистэнньэҥ бөҕө, мин били этэрбэр тохтуурбар дылы. Просто ийэм ийэтэ үчүгэйэ кэтириис диэн эмиэ просто иистэнньэҥ. Оннук улааппыт. Бу ийэлээх аҕам, бу аҕам өлөр сылыгар. Быйыл мин оскуоланы бүтэрбитим ровно биэһин сыла. Онно аҕам ол сыл өлбүтэ. Биэһин сыллааҕыта диэбит курдук. Аҕам уонна ийэм бу хаҥа дьылга бүтэй хаҥа дьыллара диэн. Биһим анара кылыа бар диэбит түннүктэрэ барда оннук кырыарар этэ буолла. Чэр Анжелика, эн буллаҕына Николай Афанасьевичтыын хаһан билсибиккитий, хаһан ханна көрсөн ылбыбыккытый? Биһи буллана студенный сылдьар время көсүппүт. Онно буллана биитини ким быраатым билсиһиннэрбитэ. Оччолорго туохха үөрэнэрдим педучилищеҕа. Иккис нүөмэрдээх педучилище онно кэлбиттэр. Ону туохха 12 декабря ровно бырааһынньык күнэ дии 12 декабря анна кэлбиттэр онно билсиспиппит ханан эрэ онон үөһээннэн ханнаратын сири көрөр көрө-көрө дорооболостон. Улаахымсык киһитэ дии санаатым испэр. Онтон оннук ааһалла, онтон буоллаҕына сааһыры быраатым эмиэ Клавдий төрөөбүт күнүгэр. Иннинэ аҕыйах күн иннинэ көрсө түспүппүт. Эмискэ алҕас олох вообще алҕас көсүө көсүөппүт диэбит курдук быстах туохха. Онно буоллаҕына эппитэ Клавдий төрөөбүт күнүгэр барабыт, эн бараҕын дуо диэбитэ. Аа барыахпын сөп диэбитим. Онно барбыппыт. Онно тиийбиппитигэр аны буоллаҕына саҥаһым күлэр уонна миэхэ этэр манна Коляны кытта кыргыттар билсиһэ кэллилэрэ диэбитэ. Онтугата буоллаҕына ол миигин кытта тэҥҥэ кэлистээ дии. Мин кэлистээм дии кинини кытта. Онон туга да халааллар баала. Онтон онно онтон билсиһэн оннук онно билсиспиппит. Онно санаатахха буоллаҕына ол иннинэ олох манна Кыһыл Үрүйэ үлэлии сылдьыбытым сөп. Биир бириэм аҕыйах бириэмэ үлэлии сылдьыбытым. Ол бириэмэ буоллаҕына эмиэ кэлэн барбыт эбит маннык. Кыратынан маннык аҕыйах тугунан көрсүспэххэ хаалбыт эбиппит диибинэ. Оччолорго буоллаҕына кып-кылгас баттахтаах этим, олох вообще под мальчишку. Ону этэбинэ, онно көрсүөхтээбиппит дии диэбиппэр, ээ кылгас баттахтаах буоллаххына мин эйигин көрүөм хуата Айылҕа бэйэтэ били көрсүһүннэрэ хаста даҕаны көрсүһүннэрэ сатааммарын дьэ булсан олоробут. Ата онно баҕар кырдьык кылгас баттахтаах буоллаххына оннук өсүйкү буолар тайсан халыхан Ааха, оннук буолуо эбитэ буолуо. Кырабыт 14-тээх, улахаммыт сүүрбэһэттэтэ. Уже улахан киһи, кырабыт отто кыра. Онтон кинини холобура ити халайааччы буолан тоқсан уйатын тухары халайааччы буоллаҕа дии эдэр саат сүрбэ алтатта хэттиэттэн халайааччы буолан уже улахан таһымнаах. Инньэ гынан холобура эн халайааччы кэргэнэ диэн эмиэ туспа туох буолуо. Онтон Идэ диэххэ дуу, туох диэххэ дуу. Урукката студенныы дьиэҕиттэн профком председателейин үлэлии сылдьыбыта. Ол иһин оччолортон уже били хойукка дылы үлэлиир буоллаа дии. Сарсыардаттан хойукка дылы күнү быһа дьиэҕэ оһох игин. Ону уже үөрэнэн хаалбыт Уонна туох баар үлэтигэр бардыгар өйөбүл буолан өйдөөн маннык өйөөн туох баарынан көмөлөһөбүн. Дьиэтигэр буллаана кини прямо олох арас эбэһээтиннэ маннык бэрээдэктээх күҥҥэ маннык оруохтаахпын маннык туохта задача диэбит курдук тутсалыйтахха онтукаларын олох оруобуна тутуһар. Уол оҕо иитиитигэр иин холобур хайдах сыһыаннаһарый? Уол оҕо иититигэр уолун кытта то онно-манна бардыгар туохтуһатыр, иккиэннэрин даҕаны сололоох буоллахтарытай больше солото суох. Үлэтигэр больше сылдьар онтон свободное время баар буолла даҕаны төһө кыалларынан уолаттарын бэйэтин кытта дьаһайсар. Сайын аайы ити туохха таххабыта остров курдук сайын аайы сынньана барабыт онно илдьэ баран дьэ балыктыырга тугу хайдах оҥорорго иһин биир көрдөрөр үөрэтэр уонна уолаттара кини били наар кинигэ ааҕар наар тугу эрэ үөрэтэр тугу эрэ гынар ону иһин биир көрө сылдьаннар тохтуллар холобур ылаллар Бу кэлиҥҥи албас буолар, көлөһө баар буолбутун кэнниттэн. Бианы хуа. Көлөһөлөөх соннор кэннэрэ. Бианы көлөһө бар te даҕаны дындыгым бопу. Чөрө хайдым. Хас бас күннә ханны үөннән бастан тутсары. Я учусь в восьмом классе во, во второй школе. Ханнык Физмат. Улаттахана тоҕу булухум бара. Думаю, юристом. Таһырдьа үлэлиир үчүгэй да. А? Таһырдьа үлэлиир үчүгэй да. Нормально. Кыһыл үрүйэ диэн олох өбүгүҥ дойдута эбит да? Үс аҕа ууһа Хачыкаат Кыһыл Үрүйэ эргин олорбуттара. Мыытарай, Чохооччу, Эриэн диэн. Онтон биир улахан орто аҕа уустара Мыытарай диэн аҕа ууһа. Ол аҕа ууһугар биһи киирэбит, биһи аймах. Дьиҥнээх араспаанньабыт дьиҥэр Антыыпын диэн. Не диэтэ. Ол эрэн буоллаҕына эһэм тулаайах хаалан Макарова Графена диэн эмээххиҥҥэ иитиллэн Макаровтар буолбуппут. Онон Кыһыл Үрэн Антыыпыннара бу биһи буолабыт. Бу дьону туох да олох? Аҕаҥ манна улаап Бу дьонум дойду туохтар дьиэлэрэ аҕам улааппыт, эһэм ампаара, билигин булла биһи бу тиэргэнтэн тэнийэн барбыт. Бу тиэргэн биһиэхэ бэлиэ сир буолар. Манна ийэлээх аҕам бу тиэргэҥҥэ ыал буоланнар Макарова Татьяна Степановна Макаров Афанасий Николаевич 1975 сыллаахха сыбаайбалаабыттара бу тиэргэҥҥэ. Ол бэлиэтигэр бу сэргэ туруорбуттара. Онтон ыла бу аҕам аатын аҕам билигин манна көмүллэһэтэр. 2018 сыллаахха биһи кэккэбиттэн туораабыта. Уонна уосайынан аҕам өттүнэ өбүгэлэрим бүтүннүү манна көмүллэһэталлар. Ол бу сэргэ биһиэхэ бэлиэ буолар. Көрөргө курдук урукку бэлиэни бу кырааскаламмыт гына ол суола билигин да баар онон. Уонна ытыгылаан бэлиэтээн манна кэллибит. Бу аҕам аҕамын кытары бииргэ улааппыт оҕо сааһын доҕоро Көстөкүүнэп Игорь диэн. Доруобуйа хайдаҕый? Үчүгэй. Дии дии тайҕаны турбута. Сиэннэр оҕолор кэлэллэр бараллар. Кэлэ кэлэ баатар. Оҕолор тураатта. Кыра уолум манна баар. Күтүөппэр кэлэн москайыттыбыт. Тергеҕэ оҕото мустан. Буолу биэ атаапыт эбэтинэн. Эһэм Макаров Николай Дмитриевич диэн бэйэтин кэмигэр хаттуон сыллардаахха оҕуруотчут этэ, биригэдьиир этэ. Ол онно буоллаҕына хонууга оҕурсуу үүннэрэн, тигээйи тутан, бу ампа, бу кини ампаара. Оҕо сылдьан бу сүрдээх баай ампаар курдук көстөр этэ. А так эһэм мин төрүөм иннигэр бараахтаатаҕа дии. Ол кэминэн передовой оҕуруотчут быһыытынан биллэр эбит этэ. Холоро тигээйи үүннэрии оччолорго даҕаны билигин даҕаны сонун буллаҕа дии. Ол оҕоһуттаха кини тэриллэрэ манна турааччылар ампаар иһигэр. Онон сүрдээх баай киһи оҕоро барыта киирэ сатыыр ампаар этэ. Аны үрдүгэр эмиэ һээкэй боҕото баар, ол иһин бу тула харааччы. Билигин да хатыыры иһин бүтүннүүтэ үчүгэй туруктаах турар ампаар. Туох баар дьонум, аҕам улааппыт дьиэтэ. Билигин даҕаны аймахтар кэлэ-бара сылдьаллар. Манна олохсуйан ити эмиэ эбии дьиэ тутулаары биир убайым Алексей Алёка диэн бэлэмнэнэр. Бу бу манна олорон бу Кыһыл Үрүйэттэн биһи мин дьонум түөттээхпэр Үөһэ Бүлүү Боотулутугар көстөхтөрө дии. Онно ийэм Үөһэ Бүлүү Боотулуута Оҥойооннор диэн аҕа ууска киирэбит. Онтон эһэбинэн Ырыа Ыстапаан диэн ол, ол эргин ырыа, ырыалар диэнинэн биллэбит. Ырыа Ыстапаан Маҥаас Түүлээх аҕа ууһа диэн онно киирэр. Бу эргин кэллэхпинэ бу дьиэ кэлэн хонон өрөөн барабыт. Билигин даҕаны туруга куһаҕана суох. Үчүгэй. Аты бэйэн памятник курдук көрөҕүн да эмиэ? Оннук. Отон өйдүүнүктэ бу тиэргэн ити турар сэргэ бу эһэм ампаара бүтүннүүтэ бэйэтэ биһи аҕа уус өйдөбүнньүгэ буолар буоллаҕа. Уонна бу тиэргэн биһаннаабар инникитин даҕаны биһи тардыстар илбит буолуоҕа. Чэ, Николай Афанасьевич, билигин холобура эн үлэлии сылдьар үлэҕинэн, эйгэҕинэн сүрүн биир сорук тугу диэн ааҕаҕын? Төһө кыалларынан өбүгэлэрбититтэн хаалбыт өйдөбүнньүктэри хаалларан инники биһи кэннибиттэн кэлэр көлүөнэҕэ туттарыахтаахпыт. Олох үрдээх ыарахан, борустуойдук өйдөнөр гынан баран уустук хорук. Ол элбэх биһигиттэн тутулуктаах диэн оннук үлэни ыытабыт. Онон бүгүҥҥү биэриини болҕойон көрбүккүтүгэр махтанабыт. Кырдьык бу Николай Афанасьевич этэрин курдук биһиги өбүгэлэрбититтэн үйэлэри уҥуордаан утумнанан кэлбит хас биирдии өйдөбүнньүк бэлиэ эбийиэк тутуу бу барыта кэлэр көлүөнэҕэ эмиэ история кэрэһитэ буолан салҕанан барыахтаах. Онон ити курдук биһиги бүгүҥҥүбүт барыта история хаалан иһэригэр баҕарабыт. Көрсөххө диэри.